Murabishimira Imana, mubinezererwe. Turafise umunyabanga mukuru w'umugambwe atashoboye kuba ari hano kuko yagiye kuduserukira mu bihugu vya kure. Nashaka imbere yuko nduga ku ijambo ntangure kubasomera kano gaketi k'imirongo itatu yambwiye ati urakabanshikiririze. Ati: "Mbonera kure, kuri uyu munsi mukuru wanyu nagomba kubakeza." Ati: "Kubona ntabishoboye kuba ngaho, ndamwemamwemwa nahema bikanka." Ati: "Kuko ndazi neza yuko muri ambiance ikomeye." Ati: "Mugire umunsi mwiza, umunsi mukuru mwiza, mu mahoro, mu rukundo, Imana ibahezagire." Mwamashi. Imbonerakure Muyinga muriho? Sindabumva. Muri mbonerakure kweri? Umenga n'inzara ntimugishobora no kugira n'ibyo kuvuga. Imbonerakure Muyinga muriho? Hanyerera Imbonerakure Kirundo caratuvunye. Imbonerakure Kirundo caratuvunye. Imbonerakure Ngozi nta kugugumwa namwe mwari wanyugabasha. Ingozi caratuvunye. Igitega, igihugu cacu nitubaha. PPRD ramba, CCM oye, NCP Sudani komera, PDG Guinée Equatoriale ramba, RDPC komera, Jubilee Party shira, Patriotic Front Zambia guma. Murakoze. Nashaka rero kuri uyu munsi mwiza w'imbonerakure, mu ijambo twabazaniye, kubamenyesha ko ari ukubakeza kuri uyu munsi mwiza wanyu, uyu munsi twabahariye buri mwaka mu mugambi wacu CNDD-FDD, nuko twabonye yuko koko mubikwiye. Mu mugambi wacu urwaruka mufite ikibanza gihambaye, muri benshi, nimwe muduteramiye. Imbonerakure nimwe mu rukambye muvyuka butaraca, iyo bikomeye nimwe mutonda imbere, amatora yaza mugatora muri benshi, umugambi ugatsinda. Nico gituma umugambwe washimye yuko wobaharira umunsi wanyu mukawunezerererwa buri mwaka, iyi tariki ikaba itariki ntibagiranwa mu buzima bw'umugambwe no mu buzima bw'imbonerakure. Ariko nashaka yuko muri jambo nyamukuru ndabashikiriza mumenya yuko hariho ingingo zine nshaka yuko muva ngaha, twifuze yuko muva ngaha mwazirikanye. Mbonerakure z'umugambwe CNDD-FDD, ubwa mbere na mbere turifuza yuko mwova hano tuzirikanye, muzi iyo muva, muva he. Turifuza ubwa kabiri yuko mumenya abo muri. Ubwa gatatu, turifuza yuko mutokwasama. Ubwa kane, turaza kubaha impanuro. Ubwa mbere rero, muvahe mukajahe? Iki kibazo kirahambaye. Twashaka yuko kugira ngo mwame mwibuka ico muri, mumenya iyo mwavuye. Aha rero tubasaba yuko mubaza. Ico utazi urabaza, baza, baza uti: "Muvyeyi, tuvahe? Papa, tuvahe? Tugeze aho?" Abazogira Imana bakaronka umupapa babaza, kuko turazi ko benshi muri mwebwe tuvuze gutyo mutagira namba. Ababyeyi banyu murazobihweza mubarabe, muzosanga mbonera kure umubiri w'ababyeyi wanyu wuzuye ko iki? Benshi umubiri wabo wuzuye ko inkovu. Haba ku maguru, haba ku mutumba, haba ku mutwe, benshi mu babyeyi abakibafise muzobasangana inkovu. Muze mubabaze mwitonze mu rupfasoni muti: "Papa, aho wabaye iki?" Hari abandi muzobona ababyeyi banyu ari ba wa Kenya n'ahari abakuru, ugasanga atambuka ukuguru kudakora hasi, ugasanga ukuguru ntagorora, ukuboko kwaramugaye, mugabo akwega ukuguru. Muramubaza mwitonze muti: "Papa, kuri wa Kenya byapfuye kuki? Papa, ko muri ruguru kwawe kuzuye inyuzi, ukuboko vyavuye kuki?" Mwitonze, mwicaye hasi, bazobishura. Ariko muzobona n'ababyeyi rero muzobaza muti: "Mbega papa, sokuru wanje ko atakiriho, ntamubonye, byagenze gute?" Cyangwa uti: "Papa, mbega jewe navukiye he? Nari he? Mu bitari bihe?" Hari aho muzosanga ababyeyi banyu rero bibananiye kubishura aho nyene, bazoca bikwega buke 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 buke, bakagenda inyuma y'inzu aho mutababona, canke bakibuganira mu cumba mu nzu aho mutababona. Burya ngo amosozi y'umugabo atemba aja he? Amosozi yabo babanze bayamire, bihanagure mu maso, bakarabe, baca bagaruka ro bigira bejo. Ariko ikibazo mwabateye cabateye nabo ibindi bibazo, kuko ivyabo bo bibishura, mugabo hariho ivya basokuru banyu bobo batobibishura, kuko igihugu cacu cagize ingorane nyinshi. Basokuru bacu, basokuru banyu, kumbure bobo barababaye bikomeye nk'uko ababyeyi banyu bababaye bikomeye. Harabaye imyaka ngaha basokuru bacu babashorera nk'ushoreye intama, nk'ushoreye inka ku mugozi, bakagenda ngo n'abamenja ntibagaruke. Ntituzi n'iyo babashize, ntituzi ingene babagendeje. N'ubu turacarondeza muri wa murwi twashaka kugira ngo dufashe kumenya ukuri n'ukurekuriranira. Ugasanga rero imbonerakure zimwe zimwe ziriko zirafyinata, zasama, batazi iyo bavuye. Baza mwicaye hasi, mubaze abavyeyi banyu. Bazi iyo muva, babaza igituma ababyeyi banyu bamwe bamwe mu mubiri wabo muzosanga bakigendana amasasu yanze kuvayo, amasasu y'inkoho mu maguru, mu mugongo, mu maboko. Babacira umugani, mureke kwasama abasama. Iri jambo rya mbere ni ijambo twese dukora ku mutima, kuko ibijuju rero mu mbonerakure kubera kutabaza bica bija ngaho bigatwara ishavu, bikibagira yuko abateye ingorane baziteye igihugu cose, intara zose, mu moko yose. Abatarabaza ngo bamenye ugasanga baracari mu mwijima wo kwibaza ngo ni ba kanaka babite. Kira noneho mwese imbonerakure, urwaruka rw'Uburundi, mwese muranganya imyaka, mwese murangana, mwese mufite ibyifuzo bimwe, kuba mu gihugu c'amahoro. Ibyifuzo byanyu ni uko mwotera imbere, igihugu canyu kigatera imbere, nuko mwese mubaho neza, mukagira akazoza keza. Ivyo vyifuzo musangiye nta moko birimwo, nta ntara birimwo, nta madini birimwo, nk'uko abaryanishije Abarundi babigize kera. None imbonerakure z'umugambi wacu muri bande? Mukwiye kuba bande? Imbonerakure mutezwa kuba akarorero k'urwaruka rwose rwo mu Burundi, rwo muri Afurika. Mutegereza ko akarorero mu kumviriza, mu kubaza, mu kuzirikana. Ico utazi urabaza. Nababwiye kuja mw'ishamba utazi ugaca inkoni utazi. Imbonerakure twifuza yuko muba aba mbere akarorero mu gupanga neza imigambi ibateza imbere. Muteza kuba muri abantu mu kugira umutwe upanze neza, gupanga imigambi yanyu, y'imiryango yanyu, y'igihugu canyu. Nta mbonerakure isabiriza, nta mbonerakure y'imburakimazi, nta mbonerakure y'imborerwa. Nta mbonerakure y'ikinyamwanda. Imbonerakure ni umusore mwiza, ni umwigeme mwiza, asa neza, atambuka neza, ahagaze neza, agororotse. Nta mbonerakure rero y'ikigugu dushaka, nta mbonerakure y'ikirofa. Imbonerakure ni umusore canke inkumi afise amagara meza, agira siporo, akitaho ivyo afungura. Muhuye ukabona uti uyo musore kuko ni mwiza arakomeye, iyo nkumi ni nziza kuko irakomeye. Nta mbonerakure usanga umenga akanyamiryozi kagenda kanyoganyoga, umenga ntikarya, kama kijiriwe. Nta mbonerakure irimo. Niyo vyoba bigoye, imbonerakure arigumya. Imbonerakure niwe aremesha abandi. Imbonerakure aserutse bose bavuga bati nguyu yaraje, n'umugabo azoba umugabo. Imbonerakure si igisuma, si bamwe barya ivy'abandi bakagara biba, bakagara bavyimba batukana, bakagara bishima biyemeza, barya si imbonerakure. Imbonerakure iritonda, ikubaha, ikubahwa. Imbonerakure niko karorero k'imico myiza, k'imigenzo myiza. Imbonerakure irangwa no kwigenza neza. Bwa bukobwa buvyaragura butarakura, barya bafise indero mbese imbonerakure nk'uko tuvyifuza. Imbonerakure irigumya, ikamenya ico ikora, ko ari ciza n'iyo ko ari kibi. Si bwa bugabo bwirirwa kwirigara, buyevera amazu y'abandi, butembera mu mazu, binywesha ubutabi, bigira abahinga, aho kuja ku bikorwa, aho kwiyumvira mu mutwe wabo ico bakora. Barya si imbonerakure. Aha rero twaje dushikira rya jambo rya gatatu yuko imbonerakure itasama. Mu vya politike rero nta kwasama. Uyu mugambwe wacu, igihugu cacu, mbonerakure nababwiye ntimurabaza, muzosanga twavuye kure. Aya mahoro dufise twavuye mu marira, twavuye mu magorwa, twavuye mu guhangayika. Turashimira imbonerakure zamaze kuvyumva, kandi ni nyinshi kandi ni bose. Terambere igihugu rero, imbonerakure z'amakomine yo ku mupaka w'igihugu, cane cane ku mupaka duhana n'igihugu kiri ngaho hakurya, aho hakurya mu buraruko, mubandanye kuva kuri ziriya komine za Cibitoke, Mabayi n'izindi, uciye mu Kayanza, uciye Ngozi, ukaza aha mu Kirundo, ukaja i Muyinga. Turazi yuko mumaze imyaka 3 murikanuye, muri ku mipaka, mucunze uwoza kutwononera amahoro. Nimubahe amashibaje. Imyaka 3 ataguye mu mwame muteramiye igihugu, inkona ntiruha, nico gikorwa cerekana imbonerakure y'ukuri. Ibishitse mushikirize ababijejwe, twese hamwe rero duhaguruke. Impanuro rero za nyuma, CNDD-FDD ramba. Ubwa mbere kuri uyu munsi mukuru wanyu, imbonerakure yose aho uri ugira akigoro, kuko uno munsi ako ufise, ako wirengagije, ugasangira na mugenzi wawe. Ufise agacupa k'urwagwa uno munsi, ntukinywane wenyine. Ufise agacupa ka pirimusi uyu munsi, ugerageze ugasangira n'uwundi. Ufise akaboroshete uyu munsi wanyu mwiza w'imbonerakure, mugasangire n'abandi. Uwo munsi mwerekana koko ko iri jambo mwaryumvise. Impanuro ya kabiri, niba ari imbonerakure yahora igendera mu muzimagize, yagendanye na shetani, yahora agendera muri ya mico mibi nababarira, niyashika muhira wenyine aryamye yumvira ati bijya bintu nahora nkora na mahopa, ngiye kubisezerera mpagarara igihugu. Nimba nahora ngara ubihebe, nimba wahora ugira uti ubihebe. Ica gatatu, aho muba ku mutumbi wanyu, kwibarabara iwanyu, urwaruka rwose mungana, urungano rwanyu aho muri rwose mugwigishe iyi mico myiza, iyi politike nziza. Hanyuma utambara agapira k'inkona mumuzane nawe imbonerakure. Ubwa kane, mwirinde gutwarira hejuru, mwirinde kutumviriza ababakurira. Twebwe turiho turasaza, mutubaze tubishure, mutwubahe namwe tububahe. Kandi burya abashaka twarakoze kubashikana ngaha, tukababyara tukabashikanaho. Burya twe twarahangayitse bikwiye. Warawushika mu nzu ugasanga hariho icakura, twebwe usanga twakuriye turi impunzi dukoba ibyo tudafise. Mwubahe ababakurira, mwubahe ababyeyi banyu babakurira, ubakurira wese muhuye mumwubahe, arico mumubaza mumubaze muciye bugufi. Ubwa gatanu, bagenzi banyu mugendana bagendera mu buhirimbiri, bagenzi banyu mubana bibonera kure babatesha urubwa babamaramaza, kuva ngaha musubiranye inyuma mubahagaruke mubajeko, heba ivyo bintu, musubire mubahanure, bakabanya ubwo buhirimbiri. Ntituzogumya tubita imbonerakure ari imihirimbiri koko, nibo abandi tuzosanga biba ngo nari imbonerakure, abandi muzosanga babesha ngo ni imbonerakure, abandi muzosanga bagira gute, bajya sibo. Wivyo bigisuma ubesha umubeshi nturi imbonerakure. CNDD-FDD ramba! CNDD-FDD ramba! Nkaba rero nshaka guhereza ijambo ryanje hano nshimira inshuti abagenzi bose baje kudushigikira, kubashigikira, nshimira abasore ibihugu byabo bashitse hano, nshimira iyi migambwe yavuye kuri kazi kudufasha uno munsi, nshimira indongozi z'ibicocoro nka twebwe bashitse hano ari umunsi w'imbonerakure, nshimira abo bose bavyutse uno munsi butaraca. Turatwara abavyutse saa 9 y'ijoro bakiri hano, ndabashimira kwitanga kwabo, kwitangira umugambwe wabo. Mperaheza rero mbwira imbonerakure zose kuri uno munsi, ndababwira nti umunsi mukuru mwiza wabera umunsi mukuru w'amahoro, umunsi mukuru w'urukundo, umunsi mukuru mutazopfa mwibagiye na rimwe. Tugire CNDD-FDD.